Tŏ tui klon, Wêr Pơkăm. Tŏ tui klon, klon Pơkăm. Hăn Mŭ Čar. Hơdiâo yơh. Tŏ tui klon Tham Chiu. Thâm. Thâm. Thâm, Thâm. Tŏ tui klon Thap Kơpă. Tŏ tui klon Tiêp Chiu. Tŏ tui klon Hăn Pơčar. Đa pap anai dŏ tiŏ dŏ hơčô. Mă wơ̆n anai. Yua kơ hơwơ̆n, yua kơ tơ dơ̆ng. Anai kâo bơni kơ Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi kơ ñu pơčim hrăm anai lĕ. Khai giảng ngày 19 tháng 6 năm 2002. Truh tơlơi ñu 2022. 2022. Truh ñu pơlong lĕ tháng 2 ngày 14 năm 2023. Ƀiădah kâo bơni Ơi Adai mơ̆n, mơ̆ng tơlơi ñu hrăm blung hlâo, hăng pơtơnap yơh. Hrơi anai kơ ñu tŭ mă kơ Yuan lĕ nhận čang laĭ có nghĩa là thánh hơn. Ñu tŭ mă, ñu tui laih mơ̆ng tơlơi hrăm, tui mơ̆ng tơlơi pơlong. Laih kâo không ngờ là ñu čang tiếp tục hrăm, tŏ tui tơlơi hơdip kơ Yang Yêsu mơ̆n. Laih bơni Ơi Adai mơ̆n, ƀing ñu čang hrăm tŏ tui tơlơi hơdip kơ Yang Yêsu, laih wơ̆t hmâo thêm mơnuih hrăm tŏ tui dơ̆ng, laih bơni sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai tŭ jum, khua pơtô Ma Gun, Ơi Adai pơhrăm pơ anai, rĭm hrơi năm. Giŏng pơ anai, laih anŭn tơm kơ phung hrăm tơlơi hơdip kơ Yang Yêsu 14 čô, khŏm dŏ glaĭ, ƀing ta ngă khai giảng, laih anŭn kiăng kơ phung pơtô Ma Gun, phung pơtăp, phung pơtăn, mơ̆ng tơlơi hrăm anŭn. Ñu čang mơ̆ng jih hrăm tui mơ̆ng Yuan laĭ. Ơn càng thêm ơn, phước này đến phước khác. Tơlơi ta hrăm, ta čang hmâo tui kơ jun, tơlơi mơak, ƀu djơ̆ hmâo jing sa ôh, hmâo thêm dua klâo dơ̆ng. Tơlơi Yuan laĭ ơn càng thêm ơn, phước này đến phước khác. Nghĩa là phước. Ñu jing sa tơlơi bơni Ơi Adai, kâo bơni kơ phung ƀing ih. Gir biă mă, blung hlâo hrăm ƀĕ yơh. Glaĭ pơ sang ngă ƀai ruă pŏk. Ană ƀu mă an anŭn. Mơi duah tơlơi hrăm mơ̆ng thŭn 2008 anai. Truh ră anai bơni Ơi Adai pô pơtô Ma Gun ăt ha pran jua wơ̆t ñu tha. Mơ̆ng tơlơi hrơi pơ anai ăt mă tui. Ăt čoh mơ̆ng kơ ñu mơ̆n. Laih bơni blung hlâo mơi bơni sang Ơi Adai ƀing ih anai. Laih tŭ jum laih ƀing ih ƀu tŭ ư ôh, ƀu tŭ jum ôh. Kâo wơ̆t pô pơtô Ma Gun, ƀu ôh pơ anai. Ƀing ta mă ta tŭ tŭ yun hiam ƀing ta. Prŏng tui ƀing ta mă tŭ jăp. Ơi Adai, čang kơ hrăm tui lĕ čang kơ tŏ tui djru lĕ kŭm anăn sang Ơi Adai ta anai tơmơ̆n. Ơi pô mơñi Ơi Adai, pô pơtô.